Көрөөччүлэр! Киэн туттар биир дойдулаахпыт, суруйааччы, поэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР суруналыыстарын сойууһун, Россия Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарын Майа сэлиэнньэтин Моорук, Тараҕай, Мүрү нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Иннокентий Михайлович Сосин 2023 сылга төрөөбүтэ 95 сыла туоларынан сибээстээн, улуустааҕы киин библиотека бу дьыл ахсынньы маҥнайгы күнүттэн эһиил суруйааччы үбүлүөйүгэр диэри Иннокентий Михайлович Сосиҥҥа анаммыт сылы биллэрдэ. 2015 сыллаахха кулун тутар 18 күнүгэр улуустааҕы киин библиотека 80 сылын көрсө депутаттар оройуоннааҕы советтэрин быһаарыытынан улуус баһылыгын дьаһалынан улуустааҕы киин библиотекаҕа Иннокентий Михайлович Сосин аата иҥэриллибитэ. Библиотека коллектива кини аатын үрдүктүк тутан үлэлиир-хамсыыр. 2019 сыллаахха сыл бастыҥ библиотеката республикаҕа, 2021 сылга киин библиотека республиканскай конкурска кыайан модельнай библиотека статуһун ылбыта, оҕо библиотеката 2022 сылга Россия президенин гранын ылары ситистэ. 2023 сылга суруйааччы төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах араас хайысхалаах тэрээһиннэр былааннаналлар. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр Сосин алааһым аргыс тыала сэһэнинэн улуустааҕы диктант, Аман өс күрэҕэ, Биир сайын Суолаҕа музыкальнай спектакль, Дойдум уһун үйэлээхтэрэ научнай-практическай конференция, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго улуустааҕы инсценировка куонкуруһа, Сосин ыллыгынан литературнай автопробег, книжный десант уонна даҕаны үгүс элбэх араас өрүттээх тэрээһиннэри былаанныыбыт. Ыаллыы сытар улуустарбыт Амма, Уус Алдан, Чурапчы суруйааччы үбүлүөйүн көрсө улахан анал былааҥҥа кыттыһан үлэлэһиэхтэрэ. Национальнай библиотека сүрүннээн республика 34 улуустарыгар Иннокентий Михайловичка анаммыт үгүс элбэх конкурстар, тэрээһиннэр ыыталлара, ыытыллаллара былааннанар. Суруйааччы оҕолоро куруук да буоларын курдук биһигини кытары бииргэ үлэлэһэллэр, аҕаларын аатын үйэтитиигэ дьоһун кылааттарын киллэрсэллэр. Суруйааччы 100 сылын көрсө бары материаллары түмэн, ахтыылары хомуйан, Иннокентий Михайлович Сосин туһунан улахан кинигэ тахсыытыгар 5 сыл устата былааннаах үлэ ыытыллыаҕа. Иннокентий Михайлович үлэтин 1905 сыллаахтан ырыа буолбут хоһооннордоох поэт быһыытынан саҕалыаҕыттан алтонтан тахса сыл устатыгар балтараа сүүсчэкэ хоһоону суруйбута. Алтонтан тахса хоһоонноругар киһи сүргэтин көтөҕөр иһирэх ырыалар айыллыбыттара. Кини суруйбут Мэҥэлэр өрөгөй ырыалара Виктор Жирков музыкатыгар Мэҥэ Хаҥалас гимнин быһыытынан бигэргэтиллибитэ. Иннокентий Сосин суруналыыс быһыытынан ханнык баҕар суруйуулара, ахтыылара, айар куттаах дьон мэтириэттэрэ, айымньыларын ырытыыта, ааҕааччы болҕомтотун үмүрү тардан ылар курдук тиийимтиэлэр, кырдьыктаахтар, ылыннарыылаахтар. Иннокентий Михайлович этнография, история, фольклор боппуруостарыгар киэҥник ылсан бары күүһүн-уоҕун, билиитин-көрүүтүн тилэри биэрэн үлэлээбит бөдөҥ кыраайы үөрэтээччи буолар. Суруйааччы иитэр-үөрэтэр баай ис хоһоонноох айымньыларын суолталара хаһан да сүтүөхтэрэ суоҕа. Кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайы суолталара өссө үрдээн иһиэҕэ. Иннокентий Сосин литературнай нэһилиэстибэтин кэлэр көлүөнэ ыччаттар өссө да ааҕыахтара, ырытыахтара, сыаналыахтара турдаҕа. Төрөөбүт сирбиттэн-уоппуттан ыраатан тэлэһийэ сылдьаммын, бу Кэрэттэн кэрэ алаастарбын аҕыннахпына, чуо ааттаталаан, ахтан, санаан кэлэбин. Мин бүгүн сайыҥҥы күн салаллар сырдык кэмигэр, төрөөбүт алааспар баарбыттан өссө ордук долгуйарга, дьоллонорго дылыбын. Оҕо сааһым муҥура биллибэт, ураты үтүө күннэрин атаарбыт сайылыкпар кэрэхсии саныырым бэрт элбэх. Санаабар манна халлаанныын үрдүк, салгынныын ыраас, күннүүн чаҕылхай. Мин үөскээбит, сайынын оҕо сааспын атаарбыт сайылыгым кыараҕас, кыра сайылык, ааттыын даҕаны саппыйа алаас. Бэйэтин көстүүтүнэн, тулалаан турар айылҕатынан атын ааһан иһэр айан киһитин болҕомтотун тардыбат. Онтон биһиэхэ, манна үөскээбит, оҕо сааспыт көмүс күннэрин манна атаарбыт дьоҥҥо саппыйа алаастан ордук сайылык суох дии саныыбын. Түөрэккэй санааҕа куустаран, төрүт уу сирбиттэн тэйбэппин. Уруйдаах олоххо тардыһан, уһуккай куттанан көппөппүн. Өбүгэм үөскээбит өтөҕө өй-санаа өйөбүл буолуоҕа. Бар дьонум баҕата, сүбэтэ быстыбат дьолунан туолуоҕа. Арчылаах алааспар, атахпар турарбар, айаным суолугар атылбын уурарбар, сүбэннэн-аманнан сүргэбин көтөхпүт мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Үөрэххэ аттанар, үрдүккэ талаһар үтүөкэн кэмнэрбэр, үөрүүлээх күннэрбэр, көтөргө, дайарга кынаппын куурдубут мин дойдум дьонугар махтана саныыбын.